Dam maw Zomi, ZNTV News tangkona panin ong muak ing. Kei ka min Go Lawh Niang hi. Tuni June ni 7, 2019, ni nga ni, nitak tangkona kong neih ding thu teng. Pa Peter Lang Khan Zam vuina kinei khinta. Lia Ciang nute Zogam va ciah. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Mopawi lungdampihna. USA gamsung Zomi High School sang manthak teng lungdampihna. USA gam college le university te pan sang manthak teng lungdampihna. Zotang medical doctor ngahthak lungdampihna. Zotang US galkap zakhanna ngah lungdampihna. A nih veina Marriage Enrichment Workshop nuamtak kizo. Tedim Taingen kikal phung kicip theihna lampi te kikek beh. Zomi tampi nurse training kahna Falam ah tui haksa. Lamka ah Nipi ni sumbukte kikhak ta ding. Lamka ah numei palik mang masa pen. Zomiten zum thupi thak khat hong. Zomi khatin a thumna ngah. Mindat ah college kilam ta ding. Falam ah Chin ngeina innpi khat kilam ding. Nekguk thaman kum 10 thong kia ding. Kawlgam ah siksakol 10,000 kihawm ding. India ah UN card kipia kik ta. Nagate NCA ah lut lo ding. Kawl phungzi khengvalpa mipi in matkhuan ngah ta. Pope in Nagate minam puan silh. US gamah thau tawh kikapna om in mi 12 si. President Trump UK hawh. Daw Aung San Suu Kyi Czech gam le Hungary gamah va hawh. Czech gamah mipi so. Kum 75 cinna D-Day nopcitak kibawl. Thailand Prime Minister thak. Champion League final result zaksakna citeng tangkona ong nei ning. ZNTV pan lungdam kohna. ZNTV nasemna ah a kisam bang a zat theih dingin Tennessee Murfreesboro khuapi a teng Pastor Thang Siang te innkuan in dollar 300, ama tanu u pen Nu Vung Teuh Sui Man Tu te innkuan in dollar 200, a tapa tum pen Pa Tuang No le Nu Lun Lun te nupa in dollar 100, Yangon khuapi a teng Pa Thang Khawm Cin te innkuan in dollar 100, Tulsa khuapi a teng Pa Khup Suan Thang, RTC Veng Amen Taih te innkuan in dollar 200 cih bangin tha pia in ma hong pangkhawm uh ahih manin ZNTV min tawh lungdamna lianpi ko le kiciamteh hi. News a kicing zaw in Tulsa le USA gamsung thuthang Pa Peter Lang Khan Zam vuina kinei khinta. A beisa May ni 10, 2019 ni a Arkansas gun ah tuikiatna hanga ong nusia i sanggampa Pa Peter Lang Khan Zam, Peter Zam luanghawm pen a beisa June ni 5, 2019 ni-in Tulsa khuapi sunga om Tonu Maria Siangtho lungtang biakinn ah RC pawlpi ngeina tawh Reverend Father Robert Kim Pu in makai-in vuina hun kinei khin cih thu kiza hi. Ama ong nusiatna hanga a dah a kap khempeuh Topa Kha Siangtho in hehnepna ong piaksak nading ZNTV in thu i ngetpih hi. Lia Ciang nute Zogam va ciah. ZNTV News tangkona ah news ong gensakte lakah khat ahi Lia Lun San Ciang. Ciangnu pen a nu le a naute nih tawh a beisa June ni 2, 2019 ni-in a tenna uh Tulsa khuapi panin meltheih u le nau khuapi tuipihte kawm dingin Zogam lam va zuanin va cia uh a, cidamtakin Zangkong khuapi tung khin ta uh hi. Zogam sung mun tuamtuam ah zin ding geelna nei uh hi. Zogam ah hun nuam a zat khit uh teh cidamtakin Tulsa khuapi ong tun kik nading uh ZNTV tanu tengin thu kingetpih hi. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Tulsa khua sunga om nasep kisam i om leh tulaitak nasep kilakna pawlkhat IC bus ah zakap nai tha dollar 17, nasep hun zingsang nai 5 pan nitak lam nai 3 le lang. Monday pan Thursday ciang khat veivei, Friday ni OT om. IC bus ah assembly mechanical nai tha dollar 13 le sen 25. Nasep hun zingsang nai 5 pan nitak lam nai 3 le lang Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. Zomi tampi nasepna mun thukbawlna nasep hun first shift zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4, nai tha dollar 11 le sen 50. Nasep hun second shift nitak lam nai 4 le lang pan zingsang nai 3 le lang ciang, nai tha dollar 11 le sen 50, Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. A tunga munte bekah hi loin a dang mun tuamtuamah zong mimal siamdan le theihdan zui-in nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep seuhdan ding tawh kisai a mun ah a siau nuamte a ding Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146. Online pan a siau nuamte a ding www.keyjobs.com pan direct in kisiau thei a, form phih theih ngap lote a ding Sia Hau Suan Khai, phone number 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. Mopawi lungdampihna. US gam Kansas State, Kansas City khuapi a teng Pa Thang Khan Cin Malneu le Nu Cing Sian Ngaite tapa U Pen Tang Thang Suan Piang Malneu, BS le Kansas City khuapi a teng Pa Dai Za Kam le Nu Dim Khan Vungte tanu U Pen Lia Cing Khan Zo, Bachelor of Science in Accounting te hong tung ding June ni 8, 2019, nitak nai 5 hunin Kansas khuapi sunga om Judson Baptist Church and Fellowship Hall ah Reverend Kap Za Mang Sona makaihna tawh siangtho kitenna mopawi thupi takin nei ta ding uh ahih manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak a, nupa thakte Topan thupha namcin hong piaksak nading thu kingetpih hi. USA gamsung Zomi High School sang manthak teng lungdampihna. Indianapolis, Indiana pan khatna Pa En Thang, Nu Ning Lunte tapa Tang Gin Muan Mung, nihna Pa Kham Suan Zam tanu Lia Niang Tawi Lian, thumna Nu Sian Kok Zam Thian Muan, lina Reverend Thang Tom le Sianu Cing Lam Niangte tanu Lia No Man Ol, ngana Pa Mung Suan Mang tanu Lia Don Sian Cing, gukna Nu Ngai Lun Cing tanu Lia Cin Lian Nuam, sagihna Pa Kai Cin Dal tanu Lia Cing Dim San Huai, giatna Nu Awi Khan Cing tapa Tang Lian Tung Mung, kuana Pa Suan Lian Mang le Nu Niang Sian Vungte tapa Tang Kam Deih Kap, 10na Pa Thang Bawi le Nu Lamte tanu Lia Ciang Lam Kim. Atlanta, Georgia pan khatna Pa Awn Khan Tuang le Nu Ning Khan Nuamte tanu Lia Niang Sian Cing, nihna Pa Dai Suan Cin le Nu Man Ngaih Lunte tanu Lia Tuan Suan Huai, thumna Pa Dai Suan Cin le Nu Man Ngaih Lunte tanu Lia Tuan Don Cing, lina Pa Nang Khan Khual le Nu Ngul Khawm Cingte tanu Lia Man San Nuam, ngana Pa Thang Kho Pau le Lucy Niang Bawi Paute tapa Tang David Hang Khai, gukna Pa Gin Ngaih Mung le Nu Thang Nuam Vungte tapa Tang Lang Suan Kim, sagih le giatna Pa Sia Daniel le Nu Lily Man Lian Niangte tanu le tapate ahi Lia Nuam Khan Lian le Tang Kham Sian Lian Muang, kuana Pa Nang Khai le Nu Cing Ngaih Dimte tanu Lia Lian Sian Cing, 10na Pa Thang Khan Mang le Nu Cin Hau Dimte tapa Tang Pau Khan Kim, 11na Pa Sing Pu le Nu Man Cingte tanu Lia Kim Nu, 12na Pa Cin Sian Thang le Nu Cing Hau Mangte tanu Lia Cin Thawh Cing, 13na Pastor Suan Lian Mang le Nu Niang San Mangte tanu Lia Cin Tawi San Kim. Austin, Texas pan khatna Pa Khup Khua Za Tuang le Nu Man Khan Lunte tanu Lia Man Khawm Dim, nihna Pa Francis Nang Do Lian le Nu Angela Hau Ngaih Huaite tapa Tang Dong Lian Mung. Nashville, Tennessee pan khat le nihna Pa Suan Khan Eng le Nu Nuam Khawlte tapate ahi Tang Gin Sian Piang le Tang Gin Sian Mung. Thumna Pa Lian Tuan Pau le Nu Go Ngaih Donte tanu Lia Dim Tawi Lun. Li le ngana Pa Dal Lian le Nu Pau Ngel Damte tapa tegel Tang Do Lam Khai le Tang Tuan Sian Piang. Gukna Pa Mang Suan le Nu Cing Lam Dimte tapa Tang David Dong Khat Sut. Sagihna Pa Ngin Ngaih Mung le Nu Thang Nuam Vungte tapa Tang Lang Suan Kim. Giatna Pa Cin Suan Mung le Nu Ning San Vungte tapa Tang Pau Thawn Khai. Kuana, Pa Thang Go Nang le Nu Don San Cing te tanu Lia Dim Muan Lun. Fort Worth, Texas pan, khatna, Pa Cin Tung Mang le Nu Kam Tawi Kim te tanu Lia Niang San Kim. Nihna, Pa Thang Tul Mung Suan Tak le Nu Khup Don Man te tapa Tang Pau Sian Muan Lian. Thumna, Pa Awn Khen Khup le Nu Cing Lam Mang te tanu Lia Mang Ho Sung. Lina, Pa Pau Suan Kim le Nu Cing Za Huai te tapa Tang Pum Sian Thang. Ngana, Pa Khual Thawn Lian le Nu Awn Sian Cing te tanu Lia Cing Deih Nuam. Oklahoma City, Oklahoma pan, khatna, Pa Vung Khan Nang le Nu Maw Maw Teng te tanu Lia Cing Ngaih Sang. Nihna, Pa Cin Suan Lian le Nu Zen Hawm Cing te tapa Tang Kam Mun Mang. Thumna, Pa Kham Suan Thang le Nu Hau Suan Niang te tapa Tang Lian Sen Khua Suan. Marshalltown, Iowa pan, khatna, Pa Sian Kim Mang le Nu Dim San Kim te tapa Tang Mung Suan Piang. Nihna, Pa Cin Lam Suan le Nu Ngaih Go Mang te tapa Tang Mung Mun Khai. Philadelphia, Pennsylvania pan, khatna, Pa Lang Khan Dal le Nu Cing Sian Huai te tapa Tang Pau San Lian. Nihna, Pa Paul Suan Mung le Nu Man Khua Hau te tapa Tang Mang Sian Sang. Gettysburg, Pennsylvania pan, khatna, Pa Dal Ngaih Do le Nu Cing Don Kim te tanu Lia Lun Sian Cing. Nihna, Pa Kham Za Suan le Nu Cin Zam te tapa Tang Sut Khan Thawng. Cih tengin high school gualzawhna hong ngah uh ahih manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak a, a maban om lai khempeuh uh matut zawhna gualzawhna hong ngah tohtoh lai nading uh thu kingetpih hi. Tutunga kong tangko teng uh pen tukala hong kipuak teng hi-in, hong kipuakna zui-in mailamah hong kisuaksak toto lai ding hi. USA gam college le university te pan sang manthak teng lungdampihna. Khatna, Zogam Langzang khuami Reverend Than Za Cin le Nu Ngin Khua Nem te tapa Tang Ngin Do Sian Mang, Mangpu in a beisa May 27, 2019 ni-in California State, San Francisco khuapi sunga om San Francisco Theological Seminary sang pan Master of Arts in Theological Studies, MATS, tawh gualzawhna lukhu nelkai hong ngah zo ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Amah pen hamsatna tampi kawmkal pan tua teng kantanin pilna deihluatna hanga Zogam panin sangkah ding ngiata hong pai hi-in, hih ci banga gualzawhna hong ngahna pen kilungdampih mahmah hi. A maban om laite gualzawhna hong ngah tohtoh nading ZNTV in thu kingetpih hi. Nihna, USA gam Atlanta khuapi a teng Pa Son Pui le Nu Nem Khua Mang te tanu Lia Mang San Cing, San Cing in a beisa May 20, 2019 ni-in Atlanta Technical College panin Certificate in Business Management tawh gualzawhna lukhu nelkai hong ngah thei ahih manin ZNTV in nakpitakin kilungdampih mahmah hi. Lia San Cing pen a beisa Zomi Khawmpi 2010 Columbus, Ohio, Zolia kidemna panin Zolia hong ngah USA gam sung Zolia ngah masa pen khat zong ahi hi. Thumna, Pa Khai Khan Thang le Nu Vung Khan Nem te tapa Tang Pum Hau Mang in a beisa May 12, 2019 ni-in University of Oklahoma, OU panin Mechanical Engineering tawh gualzawhna lukhu nelkai hong ngah thei ahih banah tua a sinpilna tawh Oklahoma City khua sunga om HVAC company ah nasep kipan pah cih thu kiza hi. Lina, DC area huam sung Frederick, Maryland a teng Pa Mang Lian Khup Bawipu in Frederick Community College pan Associate Degree in STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics tawh degree hong ngah thei ahih manin ZNTV pan kilungdampih mahmah hi. Ngana, DC area huam sung Baltimore, Maryland a a teng Pa Peter Khup Cin Pau le Nu Niang Lun Vung te tapa Tang Pau Lian Mung, Mu Mung in Community College of Baltimore County, CCBC pan Associate Degree in Computer Science tawh degree hong ngah thei ahih manin ZNTV pan kilungdampih mahmah hi. Gukna, Dr. Thang Nen Pau, Zangkong Awging editor le Nu Awi Sial Cing te tapa DC area huam Baltimore, Maryland a teng Tang Khup Suan Mang, Mang No in Community College of Baltimore County, CCBC pan Associate Degree in Automotive Technology tawh degree hong ngah thei ahih manin ZNTV in kilungdampih mahmah hi. Zotang Medical Doctor ngah thak lungdampihna. DC area huam sung Baltimore, Maryland a teng Zomi Innkuan DC area ZIDCA EEC makai thak ahi Pa Nang Sian Thang, Sia Thangpi le Nu Niang Suan Lun, Nu Lu Lun te tapa Dr. Gin Za Khai, Dr. Khai Pak in St. George University School of Medicine pan Medical Doctor MD lukhunel kai limci mahmah hong ngah thei ahih manin ZNTV pan nakpi takin kilungdampih, ki-angtanpih mahmah hi. Dr. Khai Pak pen University of Maryland, Baltimore County, UMBC pan Biology major le Psychology minor tawh Bachelor of Science hong ngah masa a, tua khit ciang medical school hong zomto thei hi. St. George University School of Medicine sangah kum 2 sung basic science hong man khit zawh ciang US gam Maryland, New York le Florida State a om zatote ah kum 2 sung clinical rotation a pai kawikawi khit zawh ciang hih bangin medical doctor lukhunel kai hong ngah thei ahi hi. Zotang US galkap zakhanna ngah lungdampihna. Zogam leilum khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng minam it le a vei mahmah a tuntunna panin Zomite kipawlkhopnate thupi simin a kihel tangtang tu laitak ZIUSA kipawlna ZIUSA Board ah Vice Chairman a sem laitak Pa Pum Za Khai le Nu Kai Za Dim te tapa u pen Tang Kam Sian Khai, Sianpi. Tu laitak US galkap sema a omna US Marines Tampa, Florida panin a beisa June ni 2, 2019 ni-in ama hanciamna, cihtakna le tungsiahte maipha a muhzawhna nasep a siamnate hangin E6 panmunah zakhanna hong ngahtohna hangin ZNTV panin lungdampihna lianpi puak hi. Tang Sianpi pen US galkap a sep kawmkawm mahin college zong zomin Homeland Security lam major in la a, tu laitak Virginia ah vanleng tung pan huih lukhu tawh tuak parachute training a pai laitak zong ahi hi. Tang Sianpi in a hunhunin US galkap sung tungsiahte lam pan a piak uh pahtawina laipi hon khat mah ngah khin cih thu kizak beh hi. A neih lai maban khempeuh gualzawhna hong ngah tohtoh lai nading ZNTV in thu kingen hi. A nihveina Marriage Enrichment Workshop nuamtak kizo. Reverend Dr. Jem Ngul Khan Pau te nupa makaihna tawh kibawl nupa thusinna pen a beisa 2018 kumin Kansas City ah nupa kop giat tawh a khatveina kibawl khinin tutungin a nihveina nupa thusinna ahileh Deer Lake Cabins Ranch Resort, Mount Vernon, Texas ah June ni 4 pan ni 7, 2019 sung kibawlin lawhcing takin kizo hi. Hih nupa thusinna sungah Florida, Tennessee, Texas pan le Tulsa panin nupa kop giat kihel thei uh hi. Nupa sung, innkuan sung kimakaihna le khuasak zia ding thu tampi kisinin hih bang thusinna Zomite sungah tampi i neih zawh ding kisam mahmah lai hi. Zogam thuthang. Tedim Taingen kikal phung kicip theihna lampite kikek beh. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Zogam Tedim le Taingen kikal lampi ahi Sozang le Akluai kikal thangdung mun khat lamzikpi gei phung kicip theihna teng Zogam company khat in March kha kal nihna pawl panin nasep kipan a, June kha bei ciang sepzawh sawm ung ci-in a makaipa in gen hi. Kawlpi pan Tedim Tonzang Cikha lamzuan mawtaw le cycle-te le a tuaksuk ding motorcycle ten hih nasepna mun a tun ciang nailang ta kingak hi. Sozang khuakhung lamneu kena a omna teng zong lampi gawl nading kikekin kilimsep mahmah hi. Hih munah khualzin mi khempeuh in nailang ahih kei leh khat veivei nai khat bang kingak kha thei a, vaikin mahmah cina gimte le uliante a pai ciang bek khawl loin paisak pah uh hi. Hih a sem company ten budget teng 900 tawh a sem uh ahi a, ka sep zawh uh kha thum bang phata ci-in a makai vaipuak neipa in gen hi. Zomi tampi nurse training kahna Falam ah tui haksa. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Tedim Tonzang Cikha mun tuamtuam pan Zomi khangno nungak tampi nurse training a kahna Falam ah June ni 1, 2019 ni a kipan tuisiatna hangin khuazang bup tui haksa a Falam Nurse Training School a sangkah Zomi khangno nungak ten tui haksatna tuak uh cih thu kiza hi. Tuisiat zawh ni li bang phata ahihna hangin tui gallon pongua dim khat ni nih khom dingin mi khat in tui cil zat uh a, tui lei ciang meiphelh mawtaw dim khat 40,000 in kilei a, Tua nangawn ngah nading haksa mahmah hi, ci-in Falam ah nurse training kah Zomi nungak khat in gen hi. Falam ah Zomi kumpi nasemte le nurse training kah Zomite honkhat ki-om a, tui a ngeina bangin a ngah kik zawh baih nading uh ZNTV in deihsakna i puak hi. Lamka ah Nipi ni sumbukte kikhakta ding. Thupuak Pu Thang Bawi. Autonomous District Council, ADC, zum panin May kha ni 30 ni-in thusuah bawl uh a, June kha 15 ni-a kipan Lamka District sung tengah Nipi ni simin sumbuk teng khak dingin thu suaksak uh cih thu kiza hi. A zenzenin sumbuk a hong teitei a om leh khatveina rupees 250 le a nihveina rupees 500 kiliausak dinga thukhun a palsat teitei le license kipia nawn lo ding cih thu kiza hi. Lamka ah numei palik mang masa pen. Thupuak Pu Thang Bawi. Lamka tangthu ah a om ngei nai lo numei palik mang Superintendent of Police, SP, in nasep kipan ta hi. Amah pen a min Amrita Sinha hi a, Chandel pana a transfer ahi hi. May kha 28 ni-in Manipur Governor in a transfer nading order suaksak hi. June kha ni 4 ni-in nasep kipan ta cih thu kiza hi. Zomite in zum thupi thak khat hong. Thupuak Pu Thang Bawi. Mizoram ah kumpi a kah thak ahi MNF kumpi in Zomi deih deuh teng omna kuam teng a huam Sialkal Range Development Council, SRDC, hong pia uh a, tua SRDC zumpi ding zong May 28, 2019 ni-in Aizawl khuapi Venghlui ah tulaitak Mizoram Chief Minister a sem Pu Zoramthanga va pai ngiatin honna va neihsak cih thu kiza hi. Zomi khat in a thumna ngah. Thupuak Pu Thang Bawi. Zangkong khuapi Sanchaung Minlan a om guitar zuakna saipi ahi The Gaillard Guitar Center te vaihawmna tawh a beisa June ni 2, 2019 ni-in classical guitar tum kidemna bawl uh a, tua lai-ah khangno 12 kidemin tuate lakah Zomi khangno khat ahi Tang Zam Lam Tuang in a thumna hong ngah ahih manin i angtang mahmah hi. Kawlgama music sia minthang Ko Sai le laphuah siam Min Mu Aung ten judge sem uh a, a thumna a ngah Tang Lam Tuang in Ko Sai i signature a om ngiat classical guitar hoih mahmah khat letsongin ngah cih thu kiza hi. Mindat ah college kilamta ding. Thupuak Pu Thang Bawi. Ong tung ding October ni 1, 2019 ni-in Mindat College lam kipanta ding cih thu kiza hi. Hih Mindat College lam nadingin Kawlsum billion 3 kizang dinga, hih Mindat College ah major tuamtuam kikoihin 2020 kum ciang kihongta ding ahi hi. Falam ah Chin ngeina innpi khat kilam ding. Thupuak Pu Thang Bawi. Falam khuapi ah Chin ngeina tuamtuam le vanzat tuamtuamte lah nading innpi khat kilam ding cih thu kiza hi. A beisa April 24, 2019 ni-in Global Chin Falam Organization, GCO ten inn lam kipat nading khuampi phuhna nei khin uh a, ong tung ding 2020 kum March kha ciangin honna nei ding uh hi. Hih innpi lam nadingin Kawlsum teng 5000 bei dinga, sum bei khempeuh GCO makai in leitung mun tuamtuam a om Falamte kiang a khon uh ci hi. US gam sunga Zomi ten zong a beisa 2018 kumin Tulsa khuapi ah Zomi innpi kinei zo a, honna zong nasiatakin kinei-in Zomi innpi sungah Zo ngeina vanzat tuamtuamte et theih dingin kikoih zihziah khinta hi. Kawlgam thuthang, nekguk thaman kum 10 thong kia ding. Thupuak Pu Thang Bawi. Mimyo Township Administration Director ahi U Tin Nai Su le ama nuai-a pa ahi U Caw Caw Nai te nekgukna hangin kum 10 thong kia dingin thu kikhen cih thu kiza hi. Amaute nih pen 2016 kum November kha a nekgukna tawh kiman hi a, kum 2 val thu a kisit khit nungin a mawhna uh kilang ahih manin a beisa April 26, 2019 ni-in kum 10 thong kia dingin thu kikhen khinta hi. Kawlgam ah siksakol 10000 kihawm ding. Thupuak Pu Thang Bawi. Kawlgam mun tuamtuam a sangkahna ah lamsaupi khe tawh a pai mizawng sangnaupangte huhna in siksakol, bicycle, 10000 kihawm khia ding cih thu kiza hi. Hih siksakolte pen Malaysia le Singapore a siksakol a kawmsak rental company ahi OFO le O-Bike te tung pana kilei ahi hi. Hih siksakol a khawnkhonga a hawmkhiat sawm kipawlnate min pen Last Walk te hi-in, tembaw tawh hong kipua siksakol 3,000 Kawlgam hong tung khin ta hi. A dangteng June kha bei teh hong tung ding a, tukum bei ma-in a vekin hawmkhia ding ci uh hi. Hih siksakol piakkhiat nadingin US dollar teng 4 bang bei ding cih thu kiza hi. India ah UN card kipia kik ta. Thupuak Pu Thang Bawi. India gam Delhi khuapi a om Chin State pana galtaite UN card kipia kik ta cih thu kiza hi. 2019 kum May kha bei in mi 2,800 val card kipia kik khin ta a, hih card ngah kikte pen nidanga UN card a ngah ngei khinsate ci uh hi. Mi thak pen ama case zui-in san ding le san loh ding UN ten khentat ding uh hi. Tulaitak Delhi ah Chin State pana galtai mi 3,000 val om dingin ki-ummawh hi. Nagate NCA ah lut lo ding. Thupuak Pu Thang Bawi. Kawlgam bulphuh Naga thautawi kipawlna khat ahi NSCN-K ten Kawl galkapte bawl gambup kilemna NCA ah ka lut kei ding uh hi ci-in tangko khia ta uh hi. NSCN-KI tangthugen Joseph in a genna ah Pinlong lai-in zong ko Nagate kihel kei ung. Tun zong NCA ah kihel kei nung. A beisa 2012 kum April kha ni 9 ni-a kipan Kawl galkapte tawh kilemna ka bawl zo uh kum 7 phakin ta. Hamphatna om kei. Ko lungtuppi pen suahtakna hi-in NCA ah lut sawm nawn kei ung ci hi. Aman a gen behna ah Kawl galkapten India-te um lua mahmah uh in a paikhial uh hi ta hi ci hi. Kawl galkapten NSCN-K phualpi tukum January 29 ni-in buluh uh a, Assam le Meitei thautawi mi 24, Naga makai nga mankhia uh hi. Tua Assam le Meitei thautawi mi 24te May kha 15 ni-in Khamti District thukhen zumin kum 2 ta thongkia dingin thukhenna bawl khin uh a, Naga makai ngate bel thu kikhen nai lo uh hi. Kawl phungzi khengvalpa mipi in matkhuan ngah ta. Thupuak Pu Thang Bawi. A beisa May ni 5, 2019 ni-in Zangkong khuapi laizangah kumpite uangtaka a gensia Kawl phungzi khengval Waratu pen Zangkong nitumna lam District thukhen zumin a beisa May 28, 2019 ni-in mat nading warrant palikte tungah pia hi. Phungzi khengvalpa bumang ahih manin palikten mat nading warrant term bei ma-in man zo lo uh hi. Warrant pen June kha ni 4 ni-in a term bei ta ahih manin thukhen zumten warrant thak khat bawl leuleu uh a, tua warrant thak ah hih a taimang phungzipa a mukha mipi khat peuhpeuh in mat theih hi ta ci-in tangko khia ta uh hi. Gamdang thuthang. Pope in Nagate minam puansilh. Thupuak Pu Thang Bawi. Pope i omna Vatican khuapi a va hawh Nagaland pan Bishop Dr. James Thoppil in a beisa May 28, 2019 ni-in Pope Naga puan silhsak cih thu kiza hi. Naga lukhu khusaka Naga namke sunga Angamite ngawng awh oksaka Lothate dial zong silhsak ci hi. Hih thu hangin leitung mun tuamtuam a om Nagate lungkim mahmah uh hi. A beisa Kawlgam ong hawh lai-in zong Zomi Jesuit tangval siangtho Brother P.V. Joseph Buansing Mangpu vaihawm siamna tawh Zopuan laisan hoih mahmah khat guanin na silhsak ngei khin hi. US gamah thau tawh kikapna omin mi 12 si. Thupuak Pu Khawm Pau. US gam Virginia State Virginia Beach khuapi ah May 31, 2019 ni-in pasal kum 40 a pha papi khat in khuasunga meizumpi sunga nasemte thau tawh bankapin mi 12 si uh a, thum liam cih thu kiza hi. President Trump UK hawh. Thupuak Pu Khawm Pau. US President Donald Trump le a zi Melania Trump te UK gamah ni thum tam dingin June a den ni 2, 2019 ni-in kuankhia uh hi. June ni 3, 2019 ni-in Kumpinu Elizabeth tawh kimu uh a, June a den ni 4, 2019 ni-in Prime Minister Theresa May tawh kimukhawm uh hi. Trump a deih lo mipite in London khuapi ah June ni 3 pan ni 4 lungphona na nei uh a, Trump a deih pawl in zong nasiatakin vaimuakna na nei uh hi. Daw Aung San Suu Kyi Czech gam le Hungary gamah va hawh. Thupuak Pu Khawm Pau. Kawlgam thudotpi Pi Aung San Suu Kyi Czech gamah June ni 2, 2019 ni-in va zin a, Czech President, Prime Minister le Foreign Minister a kipan ulian tampi tawh holimna va nei thei uh hi. A diakin gam nih sum bawlkhop nading, Czech le Kawlgam kikal direct a vanleng lensuak theih nading cihte kikumkhawm uh cih thu kiza hi. Czech gam pen Daw Aung San Suu Kyi Nobel Peace Prize a ngah nading a thukimpihna a pia gam khat zong ahi hi. Daw Aung San Suu Kyi in Czech gam pan a khualzinna zomsuakin June ni 4, 2019 ni-in Hungary gam lam va zuan a, June ni 5, 2019 ni-in Hungary Prime Minister Viktor Orban tawh gam nih kikal vai tuamtuamte kikupkhopna nei cih thu kiza hi. Czech gamah mipi so. Thupuak Pu Khawm Pau. Czech gam Prime Minister Andrej Babis sum le pai vai-a kikhemna tawh kipaikan hi ci-in a panmun pan a khawl nadingin Czech khuapi Prague khualpi ah mipi 120,000 in June ni 4, 2019 ni-in lamdung zui-in lungphona nasiatakin bawl uh cih thu kiza hi. Kum 75 cinna D-Day nopcitak kibawl. Thupuak Pu Khawm Pau. A 75 cinna D-Day phawkna pawipi June ni 6, 2019 ni-in thupitakin kibawl a, leitung gam 15 pan makaite kihel uh a, US President Donald Trump zong a va kihel banah 1945 June ni 6 ni a President Franklin Roosevelt in radio pan a thugen teng va simkhia kik hi. Thailand Prime Minister thak. Thupuak Pu Khawm Pau. Thailand gam kum 5 sung galkap ukna sungah om khit ciang Prime Minister thak dingin Thailand Parliament in June ni 5, 2019 ni-in 2014 kuma thuneihna a buluah galkap mangpi Prayuth Chan-o-cha Prime Minister ding me tawh teelkhia uh cih thu kiza hi. Champion League final result zaksakna. Thupuak Tang Muan Thang. 2018-2019 ading Champion League final pen a beisa June ni 1, 2019 ni-in Spain gam Madrid khuapi ah Tottenham Spur le Liverpool te nasiatakin hong kisui uh a, Liverpool in nih bem tawh zo uh ahih manin champion hong ngah ta uh hi. Tutung Champion League final pen a dangte zahin muhnop lo kici tek hi. A hangin hun kipat zawh minute 2 in Liverpool in penalty ngahin goal khat hong khum pah hi. A muhnopte pen hun cin dong goal kipia zo lo a, a kipiak le zong kidinto zel cihte muhnop kisa deuh hi. Tutung ZNTV pan news tangkona hizah hong nei hi ning. ZNTV hong en Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Go Lawh Niang hi.